Ulo tak ulo. Nasusura. Para pagkakatarin ka sa ini maisog ini giisog ginain. Tem kanding. Yada usa unim kunuin. Ha ilan iba? Idi tadake. Idi tadake iroy ambot ami. Idi na may tagudti. Tulo. Tulo lima. Adto pa sa. Usa pa nawawara. Hain. Yadto. Yo. Ito nakahigot dito. Ito man.